Nzianmei Khrista khou lwmloumei thiu le, asei hei aniu phuamling ruina All Souls Day twna ngak ga bampui tuang the. Tatrey kanmei bumaengc guay khang huayney nkhana kalummei tuang tingmik twna aniu rui phuamling ruina dinclouna khatni ngak nga bampui tuang e. Mi lam khou katitna ai ruina dinc kasuaklou ni e. Thow kummei thu, tatrey kanmei bumaengc guay khang khatni thei kanmei guay khang kalum bam dat khang kage mak khe twna ni sa bammei ta ni chu the. Thow kummei ruina thu, Bible khou hylou mak ki twna sa bammei ni azuh chu the, how the. Anu kuan kahak ruina ni chu tang de. Debate azuh ni ai sw guang the. Heikummei zaeng khou ruina asei hei ai ruina thei kanmei nunc khang kalum huayney nkhamei hei aniu thow e khatni nthanmei taanv akhat, sacrament akhat re twmei ai thu salou ni pi tuang the si. Bible khou hylou the. Kumna Bible khou hylou mak khang kalam thu Bible ti hei phuamling ruina kasiamhlouna tii pat tipi zaeng khou ruina Bible khou nai the. Heikumna Bible khou support swmei tuang, mei tuang lam khou ai salou ni. Biblical references. Second Maccabees chapter 12, karian 43 khou rui 47 nganv ta pa kai tiu. Judas Maccabees ruina akumhna hylou bo, akumhmei tuang sw bo twmei pary chu puni. Mi khou tei thei kanmei guay khang khatni rih khou ruina kabuma, kapanty luailouna tat kamei guay khang ravsuai akhatni nthanmei katmei tuang duan taanv guangna kaniw tuang paap guay kuaklou khang twna taanv guang kamei tuang Second Maccabees chapter 12 khou ta hylou the. Kumna aniu guay ruina tabui zaeng rui thei kamei guay khang kalum nkha bam dat khang kage mak kha ki twna ning bammei ni zuh nai khwang e. Hei ta thu lan the, Bible paan tang makmei nunc guay the. Bible khou azuh katuang biblical references khatni background tiilouna nai bam ding the twmei thow kummei Bible pa lingmei ruina thu thay puni. Ai katitna salou puni. Psalm kalumlu 115 verse 17 khou tei salou e. The dead knows absolutely nothing and cannot communicate with the living. Thei kanmei guay thu, theihmei guay thu, ramh khat sini thay dat mak khe khatni kachu kaseimei tuang aniu ring bammei le twna lam bammei tuang khat sini kaniw khang chance mak khe twna hylou the. Muhzwng Isaiah chapter 38 verse 18 khou tei ni kumna salou e. The dead cannot praise the Lord. Those who go down to the grave cannot hope for your truth. It is the living that shall praise the Lord. Thei kanmei guay thu Ravguangc ta thuanckuna sa karuh kumei dam laatow dat nganv mak khe khatni kaniw guay ruina lwmloumei dam khatni nchumh nzihmei ta phu dat nganv mak khe. Tiki ring bammei maansei, aniu ring bammei guay ruina Ravguangc ta kalum huayneymei dam akhatni sa karuh kuna thuanckumei dam laatow biu e twna hylou the. Kalumlu 150 kalang 6 khou tei ni zauc dat tiu. Psalm 150 verse 6 khou ta, Let everything that has breath praise the Lord. Kathiu la laatow thaymei khouringh kapwm khatni katana ruina thiu la la he twmei tuang maansei guay khouringh khouna guay ruina Ravguangc ta sa karuh ku kandiu khatni thuancku kandiu twna dinclou ding thi cho. Heikummei zaeng khou ruina thei kanmei guay thu Ravguangc ta thuan dat ngam mak khe. Kummei zaeng khou ruina aniu ring bammei guay thow the, aniu tuang duty the, kaniw guay ti, kaniw guay khang kalum huayney nkhalou nimei, kaniw guay khang aniu guay ruina huayney nkhalou nimei twmei tuang lam khou Bible khou nthan thiak thena dinclou ding thi cho. Heikumna Old Testament khou tei Aniu guay ruina ai sa kanmei tei the, how the, thay the, pa the. Kumna kathanmei latdanv, latding, New Testament khou ni purgatory twmei tuang lam khou, aniu bumaengc, aniu theic tangmei ganv khou, Ravguangc ma tang mak khou purgatory twna preparatory period khou ta nai e. Mei khou ni kumna Jisu Khrista kamei khak rui dinclou the. Thow kummei ruina paap azuh taanc bam sini kuaklou biu de. Tiki thow kummei ruina thu Bumaengh Nthanmei ta paap talou e thei, khatni Bumaengh Nthanmei ta sa kasilou e thei, mei paap tei kuak ngam mak ge twna ni dinclou the. Matthew chapter 12, karian 32 khou ta pa tiu, khou ta hylou the. Heikumhmei zaeng khou ruina thow kummei paap thu mbaanv kandih khou lungc bammei dau kuaklou ngam mak nga theic kamei ni nai the. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw khang tei Poubauhmei Ravguangc khou aniu guay ruina kaniw rui salou kanmei, taanc khuaylou kanmei guay ta kuaklou o twna aniu guay ruina ni huayney nkhalou khang e. Heikumna Matthew chapter 5 karian 26 khou ta ni hylou the. Nang Pu Ravguangc ma khou nang ruina tii nimei thau, khatni the last penny, nang ruina khanglou nimei tuang duan tei tii makpui san nang paap kuaklou tuang mak ge. Khatni nang ruina Ravguangc ma guang tuan ngam tuang mak ge twna sa the. Nang chai, nang kai, na, akhatni nang rup nang rian guay khou nang ruina taanc khuaylou e thei, Ravguangc khou kalum khang guang rey riu. Tiki ravcha khou guang mak khou nang ruina taanc khuaylou kamei, sang khuaylou kamei, latlou kamei pu daeng khou tei tat lana kuaklou o twna nei tru twna dinclou e. Hei tang ruina nang ruina tii nimei kaipat tei phungcna guang o twna salou e. Kum tei thu thow kummei thu aniu khou theic lana khat le khat ta kuaklou mak nga hu thangc tarey kamei ni nai the. Meic guay khang ta kiu the last penny, kaniw tuang khuay, kaniw tuang paap khang tei kuaklou khang, sang khalou khang, thow rui swlou khang, nang le ai ring bammei, taw taw swna lwm bammei Ravguangc khou aniu guay ruina huayney nkhalou khang the twmei tuang lam khou the. Heikumna the fathers of the church, Christian swrey kanmei, thowrey khou na rui Jisu Khrista ziap guay ta lungcham guang kanmei khatni nthanmei phuamling tuang lam khou dinclou bammei guay ruina ni salou the. Nthanmei Augustine the, nthanmei John Chrysostom the, khatni nthanmei Tertullian, hei ni guay ruina ni dinclou the. Kaniw kumna dinclou bo, nthanmei Eucharist katmei ganv khou theic kanmei guay bumaengc ta ningtowna kaniw paap kuaklou khang kaniw guay ruina taanv nina re twmei lam khou ni dinclou the. Heikumna purgatory twmei hei aniu paap kuaklou khang twmei tuang lam khou phuamling ruina akumhna dinclou bo, CCC number 1030, 1031, Catechism of the Catholic Church khou tei ni dinclou the, akumhna dinclou bo. Thow kummei Ravguangc zauzian khou rui khatni Ravguangc zanc khou rui theicloumei ni nai e. Meic guay hei kaniw tuang ringh bam laatow khang kaniw hei chaeng khaek khou tat bam the. Meic nunc guay khang ti hei thow kummei thu kapaap khou ruina Ravguangc ta riu khang gut tang ngam mak nga bammei zu nai e. Meic nunc guay khang ta aniu guay ruina kalum khaloumei hei kage daina nai e twna dinclou the. Heikumhmei zaeng khou ruina nzianmei Khristamei thiu le, nang le ai tabui zaeng khou rui theihmei nunc khang, tarey kamei bumaengc guay khang kalum bam tu cho tw thei, mi lam khou Bible khou than thiak thiakna dinclou de twmei ai ruina salou ni pi tuang the. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamei mbaanv kandih khou lungc bammei dau kamei rui salou e. Thow puni, thow puni, akhou lwmlouna thei kamei guay thu tingsaengzaeng ringcsuangmei panty phang puni twna salou e. Thow kummei azuh ruina Khrista khou lwmlou mak nga thei kanmei ni azuh nai e. Meic nunc guay khang tei ni aniu rui kalum huayney nkhalou khang e. Thow kummei ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou la tiki paap taanvlouna kuakloumei dam khatni confession ta tow makna thei kanmei ni azuh nai e. Meic nunc guay tei kaniw rana thei kanmei tang, kaniw rana kalum huayney nkha datmei dam laa tow mak khe. Kummei zaeng khou ruina kandih khou ring bammei nunc, aniu guay maansei nunc, lwmloumei nunc guay ruina kaniw bumaengc khang rui Ravguangc khou mpouhlouna huayney nkhalouna aniu guay ruina kaniw ti hei paap khou rui kanduaklouna Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc pam khou guang tang khang aniu guay huayney nkhavlou khang e twmei lam khou dincloupui tuang the. Kumna kalam gayna salou ni e tiki thu, aniu Ruangmei lat khou hei limited vocabularies khatni translation hei suanmei zaeng khou ruina mi tuang reflection dui kamei lang a ai ruina randauhloupui tuang e. Kumna kage naipui thei, kaganv naipui thei, question azuh ni than guang o kummei thei aniu guay ni kaganv nai lana research sw lana meic guayna khang khat le khat khang share sw kari bam puni de twna rui salou ni the. Kinglou bammei guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu khatni aniu hu thangc ta rey kanmei nzianmei nunc khatni kaniw bumaeng guay khang tei aniu guay ruina kalum khalou kho. Kummei thei aniu ni kaniw tuang ravsuai paan rui khatni tingkauh thu Ravguangc ma khou khat le khat ta ariu dat lana, khat le khat ta mikzau Ravguangc ma khou how kariu lana thuanc cham bam puni twmei tuang aniu ram lum the. Meic guayna ta thuanc ku the. Amen.